Sanamkela Avalanche of Grace, Kamalam Duthenjiwe emolweni. Sifundo sethu sasifumana kuGenesis 50, verse 15 to 20. Sizawufunda kunjalo nje namhlanje into yoba masingabuyiseli okubi ngokubi. Okwesibini, sizawufunda into yoba xa sisendleleni enzima, sisendleleni enameva, sihamba nomaxhoba yakhawuleza, uzayiguqula laa meko kwenzeke ngokwentando yakhe. Yiyo loo nto ngalo maxesha funeka sisoloko sisitsho sithi, Lord, let your will be done in my life. Makwenzeke ngokwentando yakho Yehova empilweni yam. Ukhumbule uba nguye yedwa ozaziyo ii-plans ngempilo yakho. Jeremiah 29:11. Nguye yedwa, he alone knows the plans that he have, the future yakho. Mthembe. Into ezikwehlelayo masingenzi into ukuthi wena ubuyisele, uhlale emva, buyele emva yibuda. Uzayiguqula umaxhoba yakhawuleza impilo yakho. Kwenzeke ngendlela aplene ngayo wasekuqaleni. From verse 15, abakhulu abakaYosefu bayoyika, bacinga uYosefu ngoba prime minister uzawubatshutshisa, uzawubenza zonke ezaa zinto ezimbi ababemenze zona, bade bathumela kuye bathi njena utata wethu wayolela. Wathi ubuze usixolele zonke izinto ezimbi esasikwenze zona. Kulapho uYosefu yawakhala khona. Benza namaqhinga ngoba ayekho laa nto babethetha. Wakhala uYosefu, bamkhumbuza utata wakhe, emenzele a coat of many colors. Bamkhumbuza uthando lukatatakhe. Wakhala uYosefu. Nabo baza baziphosa phansi, bathi sizaba ngabakhonzi bakho. Wathi uYosefu, no, ningoyiki, andingoThixo, andingomgwebi, agwetywa uMthixo hayi. Nathi masibe njalo, singagwebi, singazondi abantu kwindlela esiphila kuyo nesihamba kuyo. Ziningi izinto, kodwa masingakuguquli inhliziyo yakho bimbi. Funeka soyike uYehova, funeka umoyike uYehova, ngoba yena akafuni kwenzeke kanjalo. Uthi kuverse 20, nina nacinga ububi ngam, ke yena uThixo wacinga okulungileyo, ukuze kuthi njengoko kwenzekileyo namhla kusinde abantu abaninzi. Wasebenzisa yena ukusindisa abantu kwindlala uYosefu. Wayeyazile loo nto uYosefu? Zangayazi. Wayebona nje indlela yakhe yayinde inzima. Kanti uYehova ngalo lonke ixesha wayeyazile into obigqibela kwawugqibela yena. Nakuwe kwawugqibela uYehova empilweni yakho. Ngalo lonke ixesha funeka ukuthi uthi, Lord, let your will be done empilweni yakho. Akungenzeki ngokuthanda kwam, makwenzeke ngokwempilo yakho, ngokuthanda kwakho Msindisi wabo. Kuverse 21, uthi ngoko musani ukoyika. Yabathulisa uba maboyike ukoyika kangaka, bade baxoke. Bathi utata wayolela bethetha into engekho. Yathi akasani ukoyika, ndizawunondla nina neentsapho zenu. Wabathuthuzela, wathetha kakuhle nabo. Yiva ukulunga kukaYehova, ulungile uYehova. Bathuthuzelwa ngubani? Bathuthuzelwa nguYosefu. Hayi ngobafo bakhe ababemenze into ezimbi, apho abamelwe ukuba bamthuthuzele. Ukulunga kukaYehova okwenza into yokuthi uYosefu ibe ngoyena osemandleni, ibe ngoyena onobulumko.
luba bathuthuzele, ngoba yonke le nto yenzekayo ayingokuthanda kwakho, kungekuthanda kukaYehova, kukulunga kukaYehova. Ulungile uYehova ezimpilweni zethu. Masingathi xa sehlelwa zizinto ezimbi sibuyele emva eyiphutha. Hlalela loo nto kanye ezinyaweni zikaYesu, uthi ndithembe wena, nezithembiso zakho ndiyazazi zingu-yes and amen. Izithembiso zakhe ziyinyani. Thembe ilizwi lakhe, uthembe, ukhuthazeke kuzo zonke ezi zifundo esimane sizishere ezibonisa ukulunga kaYehova. Enkosi kakhulu.